มิสเตอร์ล็อบวัตนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ผมคาดว่านะหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเขาเป็นคนดังมากเหมือนกับเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการเครื่องเสียงโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นคือเขาเป็นผู้คิดค้นและออกแบบคอร์ดแดกและแดกเทคโนโลยีทุกอย่างของคลอร์ดนะครับแล้วก็ในล่าสุดนี้นะครับในตอนนี้ทั้งหลังผมเนี่ยครับมีสินค้าใหม่มาเปิดตัวซึ่งเขาภาคภูมิใจมากที่ได้มาเปิดตัว CHORD Quartet Scaler นะครับซึ่งมาเสริมกับคอร์ดแดกรุ่น DAC นะครับให้ต่อยอดให้ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเป็นแดกที่ดีที่สุดในโลกและก้าวล้ำที่สุดในขณะนี้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษมากๆค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่บินตรงมาจากอังกฤษเลยนะคะจากแบรนด์ CHORD Electronic ค่ะนั่นก็คือคนที่อยู่ข้างๆผมนะครับมิสเตอร์ล็อบวัตนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ผมคาดว่านะหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเขาเป็นคนดังมากเหมือนกับเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการเครื่องเสียงโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นคือเขาเป็นผู้คิดค้นและออกแบบคอร์ดแดกและแดกเทคโนโลยีทุกอย่างของคลอร์ดนะครับแล้วก็ในล่าสุดนี้นะครับในตอนนี้ทั้งหลังผมเนี่ยครับมีสินค้าใหม่มาเปิดตัวซึ่งเขาภาคภูมิใจมากที่ได้มาเปิดตัว CHORD Quartet Scaler นะครับซึ่งมาเสริมกับคอร์ดแดกรุ่น DAC นะครับให้ต่อยอดให้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นแดกที่ดีที่สุดในโลกและก้าวล้ำที่สุดในขณะนี้พร้อมกับผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆที่เปิดตัวใหม่เข้ามาใหม่เช่น Mojo2 Upgraded นะครับแล้วก็แดกทุกรุ่นนะครับที่เราโชว์อยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับสุดยอดเลยค่ะ so it's honor to us to welcome you to the show Oh it's my pleasure to be the BIAV show yes right today May you please give your short introduction of your a little bit of your background Okay so I met John Franks at a show in Las Vegas in 1995 and we were talking about technologies and stuff and John was very interested and one big thing that happened was that I live in Wales which is quite away from where John lives which is in Maidstone but it turned out that my parents also live in Maidstone and they bought his house and this lucky coincidence got us talking and got the partnership together and then in 1999 we came out with the DAC 64 DAC which was revolutionary at the time and I've been working with CHORD now since that date. I've also been working as a semiconductor designer for specialist hi-fi products, audio chips. So now it's full-time with CHORD's development. And Quartet is a project that I've been working on for 8 years. 8 years of constant development. And I'm very excited to be here so that we can finally launch Quartet because it represents a huge change in my understanding of what makes interpolation filters work. But more importantly, it makes a
huge change to the listener's experience in getting closer to the sound of live music. So it's going to make Dave to be the best DAC in the world, right? So the Dave is currently the best DAC in the world. Yeah. And when you measure Dave in terms of transparency and how close you get to the original performance, Yeah. but Quartet puts Dave into a completely new category. So everything about the sound quality is improved. So if we pair into the full system with Dave and Quartet, it will be the price no object, the best DAC in the world. Absolutely. Okay. And this is because of very solid technical reasons. It's very advanced technology that's built into Quartet. Thank you for your introduction นะครับก็สำหรับวันนี้เนาะ ถือว่า ครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่พิเศษนะคะ ใช่แล้วก็ ก็ ตื่นเต้น น่าสนใจ มาก มากๆเลย ครับ ค่ะ เท่าที่ได้ฟังนะครับโอ้โหคอร์เทสที่อยู่ด้านหลังเนี่ยทั้งซิสเต็มนะครับทำให้ชุดเครื่องเสียงซูเปอร์ไฮเอ็นตัวเนี้ยโอ้เสียงดีแบบผมไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเซตออกมาได้แบบน้ำเสียงแบบ Amazing มากเลย ลงตัวสุดๆ ใช่ เลย ครับ ค่ะ ทั้งเรื่องของคุณภาพเสียงเรื่องของดีไซน์เรื่องของความ Luxury เรียกได้ว่าคอร์ดตัวเนี้ยฟูลฟิลทุกอย่างเลยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมกับคุณเอเชียนะครับเราจะถามเจาะลึกกันเข้าไปยิ่งขึ้นถึงสินค้าใหม่ตัว ค่ะ Quartet แล้วก็จะพา Scaler ไป นี้ ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ครั นะ บ คะ ผม So Rob my first question is what inspired you to design that Oh, okay. So that's a simple question, really, because with a complex answer, I suppose. So my original interest was audio. audio So not digital, it was just audio. And I was a hi-fi fanatic as a teenager. And the first time I heard a high-end hi-fi system, I was knocked out by the sound quality. And this got my interest into hi-fi. And I wanted to be an electronics designer. And what I wanted to do was to try and reduce the gap between live and amplified sound and the sound we get from reproduced audio, because there's a massive gap, and what we're trying to do is to make that gap smaller and smaller and smaller. So originally it was analog design, preamplifiers and preamplifiers, and then in 1989 I started designing my own DACs, and I was using Philips chips, PDM devices, which sounded quite good, but I recognized there was severe problems with the performance. And then by 1992 I was using FPGAs, started using FPGAs. Now, an FPGA is a field programmable gate array, and it allows you to design whatever you want to design. So when I'm designing silicon chips or FPGAs, it is the same process. so you develop more So you can develop more. The benefit of FPGAs is that you can today have extreme complexity. right And way thousands of times more complex than you would put into a silicon chip. And this complexity allows you to have much better sound quality. And by getting better sound quality, we get closer to the original musical event. And when you get closer to the original musical event, it's more emotional, it's more engaging. wow So that's what I'm trying to do. wow that's amazing โอ้โหได้ฟังเรื่องราวแล้วนะครับก็เป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะว่าการออกแบบชิปแดกของคุณล็อบวัตและคอร์ดเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็แตกต่างจากทุกแดกเลยจริงๆแล้วเขาก็มั่นใจว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยก้าวล้ำแล้วก็เข้าถึงความเป็นดนตรีสูงสุดเลย ใช่ นะครับ ค่ะจากที่คุณล็อบเล่ามานะคะว่าชื่นชอบด้านดนตรีก่อนด้านการฟังเพลงก่อน ครับ แล้วก็เลยพัฒนาส่วนตัวเลยนะคะ อ่า จนเป็นเทคโนโลยีอย่างทุกวันนี้ค่ะ So now it's my turn, Rob. I would like to ask that what is the original vision behind the Quartet Scaler project? Oh, okay. So Quartet, Yeah. As a project, started in 2018. So it's taken 8 years, Take year, very long time. and it's wasn't about simply producing a better Hugo M scaler, which was the original target. Yeah. You know, the commercial idea.
It was about trying to understand how interpolation filters work, how we get the ultimate sound quality. And when I was developing the Hugo M scaler, there's something called the WTA algorithm. And the WTA algorithm is your recipe to create the interpolation filter. And I've got a unique recipe, unique algorithm. And I noticed that when I was doing the listening tests for the WTA algorithm, it involved thousands of listening tests. And I could adjust the various factors. There's 5 different factors that go into the equation for the interpolation filter. Each one of those 5 factors needed to be adjusted by ear to within 10 parts per million, which is an incredibly small number. And I couldn't understand 2 reasons why it was so sensitive. With a million taps, making these subtle differences made such a big difference. Didn't understand why. I didn't understand how many taps we needed to do to get the ultimate reconstruction. Now, I ought to say what it is that we're trying to do with an interpolation filter that is different to all other digital products. And this is about the timing of transients. Timing of transients. And the timing of transients is crucial for the brain. So the brain uses the timing of transients to locate instruments in space, to determine the timbre of an instrument, to be able to separate individual instruments into individual entities, to be able to perceive pitch, particularly low frequency pitch, because the hearing is very poor for low frequency pitch. So what the interpolation filter is doing, because we've got sampled data, every 22 microseconds we've got a new sample, what the interpolation filter do is to reconstruct the original waveform. And what's crucial is the timing of transients. And conventional interpolation filters, which all high-end DACs use, they don't use anything special for their interpolation filters. The timing is always wrong. It's always a little bit too early or a little bit too late. And what happens with the WTA interpolation filter is we're making that timing uncertainty much more certain so that there's less variations. I see. But what I wanted to understand was why my algorithm was so sensitive. And I needed to understand what was going on. And what I found out was there's actually 2 different things that is changing the sound quality, changing your transient timing performance. And the standard interpolation filter, if you wanted to improve one factor, you degrade the other factor. And if you do the opposite, you improve the other factor, but you degrade this first factor because of these 2 different factors. So the ideal solution you cannot get with a standard filter. So what I've developed is a brand new, completely different type of interpolation filter, which I've called Blackbird WTA. Blackbird. As in the aircraft. Blackbird aircraft. Blackbird WTA interpolation filter. And the beauty of this thing is that you optimize both these factors independently. So now we no longer have this balancing act between the 2 factors. So we fundamentally immediately get a 10 times improvement in sound quality just by separately processing these 2 individual factors. And that's the primary difference between Quartet and what I was doing in the past and what everybody else is doing. It's a fundamental change to performance that you can get. The Blackbird
WTA is Yes, for Blackbird. only the quartet, right? Only for quartet. Oh, the new advanced technologies. And Yeah. it does need a lot more FPGA resources. Yeah. So it is very hardware intensive. It's a lot of processing to be able to separate these two things out. Oh. I think it's quite unique. the It way is you- absolutely unique. Yes. Yeah, absolutely yes, right. unique. So in terms of the sound performance, what is the difference that we will notice from the notice. Hugo M Scaler and quartet? So Yeah. I mentioned before Yeah. transients Yeah. important for pitch, timbre, instrument separation, and locating instruments in space. Yeah. And all of those things Yeah. get improved by a massive amount with the Blackbird WTA filter. Your sense of being able to locate instruments in space, particularly in terms of depth, Yeah. is much better. The ability to have a very quiet instrument playing in the background. Yeah. And a loud instrument comes in, Yeah. and that quiet instrument doesn't get swamped, doesn't disappear. Yeah. So you can hear lots of different instruments in your mix, in your music, and perceive them much more accurately Yeah. and much more musically. The timbre variation is better, the pitch is better. Also, something that's difficult to explain, and that's the sense of flow. Kind of flow. So digital music Yes. can sound mechanical, Yeah, and jerky. So it goes, Yeah. and the rhythm doesn't flow naturally. Yeah. With the Blackbird WTA, things flow much more naturally. Wow. And sound, some would say it sounds Yeah. more like analog, but I don't like that term. Yeah. It sounds much more like live and amplified music. Yeah. And the big key difference is it becomes, because the brain can understand the music much more easily because the transients That's right. are being accurately reproduced. The brain can understand the music more. Yeah. You get much more emotional with the music. And getting emotional with the music Yeah. is what I'm trying to do. Oh. That's the most important thing. Yeah. I believe that there are so many of Thai people that they live far and they could not come and hear and listen. They asked me that could we say that it's a lot better than M Scaler 4 to 5 times or 400% or 500% ever? It's more like 10 times. 10 times. Oh. โอ้โห And there ค่อ are นข้าง some เยอะมากเลยนะคะ there are some aspects that Yeah. are much bigger improvements. So this is a radical change. Radical change. Wow. That's why it's taken 8 years Oh. to develop Yeah. and to understand what's going on. Yeah. And there are a host of different issues which are very complex, Yeah. which I couldn't talk about because it's too complicated. Yeah, I know that. We discovered so many different things. It's been really exciting. ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนเนี่ยให้ความสนใจมาก ๆ แล้วก็อยากรู้ค่ะว่าถ้าเราเนี่ยแพร์สินค้าใหม่นะคะ CHORD DAC และ CHORD Scaler ด้วยกันนะคะ Quartet Scaler เนี่ยทำไมถึงเป็นระบบที่ดีที่สุดค่ะ Why if we pair the DAC and Scaler together how it's become the best DAC in the world Okay, so Can you answer that sure. So Dave is unique amongst high-end DACs because it's over 10 years old. Yes it's very And famous too It's very famous. It's got incredible levels of transparency, which you don't need quartet to be able to appreciate the transparency. We've had no need to change Dave. Other competitors change their products every 2 or 3 years, and we don't need to do that because it's already the top one the top one in Yeah. terms of transparency, in terms of being able to get closer to the original performance. This is the reason why Dave is used at recording studios, famous recording studios throughout the world, because they understand, they want the transparency Right. of it. So there's been no pressure on me to improve Dave, but Quartet takes the performance of Dave to a completely new level. It's a profound improvement, a profound change.
So I'm very excited about it. And when you come into a room when Quartet is playing with Dave, you know immediately that sound is very, very different to what you've experienced before from digital. It's a big step change. So let me ask that there will no replace of the new model of Dave, right? Not imminently, no. There will be okay. some stage in the future a new model, but this is not happening in the next year or so. Yeah. So is this a must to add more scalar quartets, right? Yes, Quartet just changes everything. Yeah. So the people that use Dave, they must come to listen, and they should make a decision Absolutely. to own one of the quartet. The important thing, and I always say this, is I can talk as much as I like. What I like to do is people to listen to the product and be convinced by themselves, by their own listening tests. Yeah. And when they'll hear Quartet, every person that has heard Quartet owned Dave has been very excited. And the consistent comment I've had back is that I knew Quartet was going to sound a lot better. I didn't expect it to sound as good as this. It's bigger than I expected. So that has been the consistent comments we've had back from audiophiles. Right. People are very excited about it. And even though the customer, they use Dave with the Hugo M Scaler, if they upgrade to the Quartet Scaler, it will be a very, very huge improvement. It's a big, big change, yes. Wow, yeah. The comments that we had at New York Can Jam were with people that owned Dave and had the M Scaler, and they all said the same thing. It's a much bigger change than they expected. They knew it was going to be better, but they didn't expect how much better it was going to be. So it's good. Yeah. So the customer that use Dave as a headphone system or DAC system or hi-fi system, they should own the Quartet Scaler. They should certainly give it a listen. I'm not going to tell people to own it. I'm going to tell people to listen to it. And when you listen to it, you will be convinced. Because it's a profound change. โอ้โหตายแล้วครับแบบนี้ถือว่าลูกค้านะครับท่านที่ใช้เดฟอยู่เนี่ยใช้มีคอร์ดเดฟอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหูฟังหรือว่าชุดเครื่องเสียงบ้านเนี่ยว่าคุณโชคดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่าคุณเนี่ยได้จ่ายเงินค่าเดฟมาแล้วทีเนี้ยการต่อยอดเดฟเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วเพราะว่าท่านมาถึงขนาดนี้แล้วไงมาถึงจุดนี้แล้วไม่ให้ค้างคาใจนะครับให้ลองมาฟัง Quartet Scaler สักครั้งหนึ่งและผมเชื่อว่านะครับถ้าท่านได้จับจองนะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านเป็นหนึ่งคนในโลกที่โชคดีที่สุดที่ได้เล่นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดแล้วก็เทคโนโลยี DAC เนี่ยที่ก้าวล้ำมากที่สุดในขณะนี้เลยแบบนี้ต้องรีบมาฟังแล้วนะคะใช่ครับและที่ทุกท่านนะครับโชคดีไปมากกว่านี้ก็คือว่าตัว Quartet Scaler เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบ Power Supply Unit ที่แยกชิ้นอิสระเลยซึ่งลูกค้านะครับหลายท่านที่ใช้ Chord DAC อยู่เนี่ยว่าจะเป็นรุ่น Q-Test Hugo TT2 หรือว่า M Scaler ตัวที่เป็น Hugo M Scaler นะครับหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะถึงเรื่อง Power Supply ภายในเครื่องเนี่ยว่ามันดีพอหรือเปล่าในวันนี้คุณล็อบวัตเนี่ยเขาไขข้อสงสัยทุกอย่างในรุ่น Flagship Quartet Scaler ตัวใหม่นะครับนี่คือการออกแบบ Power Supply Unit แยกออกมาเลยทีนี้เดี๋ยวผมจะไปถามกันครับว่า Power Supply ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง So a lot of our customer they keep asking that a lot of customers who own like Q-Test, like Hugo TT2 or M Scaler, they ask that the power supply inside. They thought that it's not to be the full performance, and they would like to find some other power supply to add on to upgrade. But the Quartet Scaler this time, you design your own power supply. Absolutely. Can you describe about this Sure. power supply? So the power supply requirements for Quartet is very complex. We've got 5 200T FPGAs, so it's 5 times the number of chips that's inside the Hugo M Scaler. That has peak currents of 75 amps inside the device. So there's a lot of current flowing in it. That current is noisy, and we need to do 2 things. We need to make sure that no noise gets into Quartet and contaminates the performance from the mains, and we need to make sure that no noise
escapes out through the power supply into the rest of the amplification system within your hi-fi. The reason this is very, very important subjectively is due to something called noise floor modulation. Noise floor modulation. What happens with noise floor modulation is as the signal increases, the noise increases, and the noise pumps up and down with the signal. And this is a huge problem subjectively. So it changes the timbre of instruments. So rich and dark instruments become brighter than they should do. And the problem, the reason this happens is because of random RF noise. So we need to filter the RF noise getting into quartet and leaving quartet as much as possible. And to do this, I had to develop a completely new type of RF filter, which is actually extremely complex in terms of the number of components. And I've called this new filter a pinch-off RF filter, because it pinches off the RF noise into the local domain and not outside, and stops RF noise from the outside coming into quartet. The key driver of this is the sound of a battery, because a high capacity lithium ion or a car battery is the ultimate power source. And what I wanted to do was to make it so that quartet sounded the same as using batteries. And with this power supply, I managed to do that. And that's a huge step forward in power supply performance. So it won't be possible to people to upgrade the power supply because you've already got the best possible power supply with quartet. I can confirm that you have already completed your full design. Yes. Including all the connection at the back of the quartet. Everything is even the best, right? Even the cabling. We've gone through half a dozen different prototypes of cabling to understand what's the best construction, and we've come up with the best sounding cable for it. So even the cabling has been spent time on. So these little tiny details are very important. เดี๋ยวเราก็จะมีคำถามพิเศษต่อมานะคะ Lob, which part of quartet that you really proud of? I think the most important thing is about understanding, and quartet has allowed me to radically improve my understanding of how interpolation filters work. Your music, so it's the live. No, it's about, yes, those things are important, the musicality, that's ultra important, but if your understanding radically improves, which is what has happened with quartet, it means that future products will sound much better because of this understanding. So understanding is the most important thing that you can have as a designer, because it allows you to improve things in the future. And this has been such a radical change. It's been very exciting. And another interesting thing was when I was developing Mojo2 4.4. Oh yes. I was using your quartet. New product. I was using quartet as the listening tests for the various different things on it, and I was just amazed. Yes, that's right. How good Mojo2 sounded with quartet as its source. So it shows that with the correct source, you can fundamentally improve even something as humble as the Mojo2. Even it's humble. Well, it's very inexpensive. It's not a high-end, expensive product. It's very inexpensive. If you can afford a mobile phone, you can afford a Mojo2. And Mojo2's performance is really limited by the source material. One of the other things that we haven't talked about with quartet is the analog input. And we've been testing the analog input because this is pulse array A to D converter.
and I've been for a long time had lots of recording engineers coming up to me saying, Dave is the best DAC on the planet. Dave is the best DAC on the planet. I love that place. And what I want is the best A to D on the planet using the same technology that's within Dave. And we now have that working with Quartet. And this is really, really important. In fact, we've been doing some test recordings of the performance of the A to D. And for a bit of fun, I was with my mum on Monday. Yes. And I had on my mobile phone these test recordings. And it's just the mobile phone with the loudspeaker on the mobile phone. And I said, listen to this track that uses a high performance A to D, and then this other track that uses Quartet's ADC. And she could immediately hear the difference. Oh. Wow. So this is really exciting because it means that even on a mobile phone, you can hear the benefits of the pulse array A to D technology. And this will have an effect that will impact everybody because your recording qualities will get much better. Exactly. And that will impact everybody. So this is very exciting. Oh. เรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ยครับต้องบอกว่าผมได้ฟังแต่ละประโยคนะครับก็รู้สึกว่าแบบว้าวอยู่ตลอดเวลาใช่ยิ่งประโยคที่บอกว่าเป็น the best DAC of the planet ใช่ครับรวมถึงเทคโนโลยีที่เขาอัปเกรดมาใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว M Scaler Quartet Scaler ที่อัปเกรดนะครับล็อบวัตยืนยันว่าต่างกันถึง10เท่าเลยนะครับจาก M Scaler เดิมขึ้นมาเป็น Quartet Scaler นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับสาวกคอร์ดแดกนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ตัวสินค้าตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในตลาดอย่างสูงทั่วโลกนั่นคือ CHORD Mojo2 รุ่นใหม่ครับรุ่นอัปเกรดใหม่ 4.4 เวอร์ชันเป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็ขายดีมาตลอดของทาง Audio Force นะคะใช่ครับรวมถึงทั่วประเทศไทยแล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปถามกันคุณล็อบวัตกันสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ so now it's time for the Mojo2 new version upgrade 4.4 mm. I would like to know that the Mojo2 has been already super successful in the world market. Yes. What is the reason to upgrade this Mojo2 into the new version? Oh, so if you're using Pentacon 4.4mm connector, which a lot of IEMs are using nowadays, then with the older Mojo2, you had to use adapters. So by removing the adapters, you improve the sound quality because every connector, every metal-to-metal interface damages the sound quality. Sound drop. So you get better detail resolution, you get better soundstage by using the dedicated connector. So that's a big benefit. The other major benefit is being able to charge with USB-C. Now you may think putting a charging option with USB-C, that's a trivial process. Actually it was quite complex to do because we needed to be able to disable the charging if you don't want to deplete your mobile phone. So you need an option of turning it on and turning it off, which we put into it. And that actually turned out to be not a non-trivial design process in terms of isolating the two charging voltages. What about the chip inside? And the chip itself, apart from the functionality of the 4.4mm, so now we've got a situation where you plug in the 4.4mm, all your volume and EQ settings will be remembered for the 4.4mm, and if you plug in a 3.5mm, you'll have your different settings. The reason I wanted to do this was that some people use Mojo2 for desktop, and they will use the 3.5mm, and you'll have the volume set to a very high level for desktop, and then when you're using it in mobile terms with an IEM, you want a different volume setting. So this is user convenience, and the feature of adding the options of how you charge it for USB-C, that needed to change on the FPGA. But the rest of all of the audio parts is identical to the original Mojo, so that has not been changed.
Thank you for your answer ล็อบก็สำหรับ Mojo 2 ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับผมดีใจมากที่เขาดีไซน์ตัวนี้มานะเพราะว่ามันก็การใช้งานเนี่ยรองรับมากยิ่งขึ้นและจากประสบการณ์เนี่ยในการเล่นน่ะอะไรๆก็สะดวกยิ่งขึ้นคุณภาพเสียงก็ดีขึ้นง่ายๆเลยเพราะว่ามีความเสถียรสูงขึ้นมากไม่งอแงไม่จุกจิกเลยโดยเฉพาะเรื่องถ้าคนใช้อุปกรณ์ iOS เนี่ยปกติต้องใช้พวกสายแปลง Lightning อะไรเงี้ยพอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้สายพวกon the go นะครับหรือว่าสายอะไรเนี่ยต่อตรงกับพวกโมบายโฟนได้เลยเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยง่ายขึ้น direct ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงอะไรทุกอย่างเนี่ยดียิ่งขึ้นแน่นอนคือเรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยครบครันเลยนะคะแบบนี้เท่าที่ได้คุยหลังไมค์กับคุณล็อบแกก็บอกว่ามีการอัปเกรดภายในค่อนข้างเยอะคุณภาพเสียงความเสถียรเนี่ยดีขึ้นมากคือจัดเต็มเลยรอบนี้แล้วก็เรื่องของความร้อนด้วยการระบายความร้อนอะไรก็ดียิ่งขึ้นเชื่อว่าหลายๆคนนะครับถ้าได้เปลี่ยนหรือว่าได้มาเล่นเป็น Mojo 2 รุ่นใหม่เนี่ยรับรองว่าดีใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็จะประทับใจมากๆที่ได้ครอบครองเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอยู่ในมือและคุณภาพสูงสุดในขณะนี้ครับรุ่นใหม่อัปเดตแบบนี้ของมันต้องมีเลยนะคะใช่ครับท่านที่ใช้ Mojo รุ่นเก่าอยู่เนี่ยหรือว่า Mojo 1 หรือ Mojo 2 นะครับก็คุ้มค่าน่าเล่นน่ามาเล่นกันนะครับผม So the last question I have received a lot of feedback from our customer who use the old Mojo like Mojo 1 or Mojo 2 something like that the old version what would you recommend of the old version to upgrade to the new version 4.4 and the newest model Absolutely it's such a big change in 8 sound quality also you've got the flexibility of the lossless EQ and that is something I always use because particularly when I'm flying because things sound different at 8,000 feet compared to sea level and if you have too bright headphones and you need to tame it down if you don't have enough bass then the EQ that's available in Mojo 2 makes a huge difference and unlike all other forms of EQ it doesn't damage the sound quality so normal EQ seriously damages sound quality and musicality and by using the lossless EQ that's built into Mojo 2 you're going to get a much bigger improvement Wow it's a good word and good point from Blackbirdโหฟังแบบนี้ต้องรีบเข้ามาเล่นกันแล้วค่ะกับแบรนด์คอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะคะใช่ครับเชื่อว่าสินค้าทุกรายการนะครับทางคอร์ดยืนยันแล้วว่าเป็น long term product ทุกชิ้นไม่ได้เปลี่ยนทุกบ่อยๆทุกปีอะไรอย่างนี้ที่เราพบเจอกันบ่อยนะครับสินค้าคอร์ดเนี่ยนานมากกว่าเปลี่ยนรุ่นทีนึงเพราะว่าเขาออกแบบทีนึงเนี่ยออกแบบระยะยาวเลยนะครับต้องการให้ใช้ยาวนานแล้วก็เป็นคุณภาพที่ดีที่สุดไปตลอดกาลเลยนะครับสวัสดีครับผมเอกครับ Audio Force เช่นเดิมครั้งนี้เราได้รับผลิตภัณฑ์ใหม่ของคอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ออกมาหลายตัวหลายรุ่นเลยครับซึ่งไฮไลท์ของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณอยู่3ชิ้นที่เป็นรุ่นใหม่เลยเป็นหัวใจสำคัญของเซตนี้เลยเซตอัลติมาหนึ่งในนี้ก็คือนี่ฮะซ้ายขวาผมซ้ายขวาตัวเนี้ยจะเป็นโมโนบ็อกข้างละ750 วัตต์คู่นี้นี่เป็นขุมกำลังหลักของคอร์ดเป็นตัวที่ซิกเนเจอร์เลยเป็น Limited Edition เลยที่จอห์นแฟรงค์ภาคภูมิใจมากใช้ในการตัวเนี้ยดีไซน์ develop จากรุ่นเดิมเนี่ยโอ้หลายปีเลยทีเดียวกว่าจะมาเป็นรุ่นนี้ได้เขาก็เลยลงสลักลายเซ็นของเขาไว้เลยว่าตัวนี้นี่การันตีได้ว่าเสียงดีแน่นอนโดยเอาหัวเขาเป็นประกันเลย โดยใช้ลายเซ็นเขาสลักที่หน้าเครื่องทันทีเลยว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมากตัวหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของคอร์ดซึ่งตัวเขาเองเขาเป็นทั้ง CEO เป็นทั้งดีไซเนอร์ดูแลเรื่องของภาคอนาล็อกนี่ของเขาก็คือจะประมาณเปรียม power amp อะไรพวกเนี้ยส่วนภาคดิจิตอลเนี่ยจะเป็นของล็อบวัตนี่จะรับหน้าที่ในการดูแลดีไซน์เขียนโปรแกรมทุกอย่างลงบนแพลตฟอร์มของเขาจะรังสรรค์เกี่ยวกับดิจิตอลโดยเฉพาะแล้วก็พวกเฮดโฟนต่างๆที่แกสร้างชื่อเลยโดดเด่นเลยก็โอ้โหหลายรุ่นมากกับล็อบวัตนะครับก็จะเป็น Mojo 1 Mojo 2แล้วก็รวมถึง DAC Q Test รวมถึง DAC Dev ที่ขายไปโอ้300-400 ตัวแล้วเกือบ400 ตัวแล้วทั้งหมดเท่าที่เราขายมานะครับตอนนี้คนที่ใช้เดฟอยู่เนี่ยมีข่าวดีเลยข่าวดีมากๆซึ่งล็อบวัตเนี่ย
ดีไซน์ตัว M Scaler ตัวใหม่ ชื่อว่า Quartet ออกมาเนี่ยกว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับใช้เวลาอยู่ 3-4 ปีซึ่งออกมาเนี่ยนี่คือหน้าตาตัวนี้เลยตัวนี้นะครับที่ผมชี้เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ2ชั้นเนี่ย2ชั้นล่างตัวบนเนี่ยเป็นเดฟตัวล่างเนี่ยเป็นควอเทสตัวหนึ่งก็คือเป็นซับพลายของเขาซึ่งตัวเนี้ยมันดีกว่าเดิมเนี่ยโอ้โหดีกว่าเดิมเกือบ10 เท่าเลยนะทำให้เดฟตัวเนี้ยติดปีแบบดีมหาศาลคนที่ซื้อไปแล้วประมาณ300 กว่าเครื่องนะครับดูคลิปนี้ดีๆครับแล้วรีบเข้ามาฟังครับคุณจะบูรณาการเดฟที่บ้านคุณได้อีกเยอะเลยคุณต้องรีบมาฟังแล้วคุณจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณเติมเต็มเข้าไปเนี่ยมันดียังไงเพราะว่าคุณมีเดฟหมดแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเดฟยังไม่ธรรมดาเป็นแดกที่ดีระดับต้นๆของโลกในราคาคุ้มค่าด้วยแล้วก็สามารถเอาไปอัปเกรดเปลี่ยนแปลงระบบได้โดยที่แทบจะไม่โอกาสตกรุ่นน้อยมากครับเพราะว่าตัวชิปเซตของเขาเนี่ยคอร์ดเนี่ยเป็นคนทำชิปเองดีไซน์เองคือพูดง่ายๆคือซื้อชิปเปล่ามาแล้วคุณก็เขียนโปรแกรมเข้าไปข้างในชิปซึ่งไม่เหมือนกับแดกทั่วโลกที่เขาใช้กันคือคุณไปซื้อชิปตลาดมาแล้วคุณก็เอามาปรุงเองแต่นี่คือเขาสร้างชิปขึ้นมาเองเขียนโปรแกรมเองฉะนั้นการอัปเกรดการถ่ายเทข้อมูลซอฟต์แวร์การอัปเกรดในอนาคตนะเขาบอกเขาไม่เคยกลัวเลยเพราะเขาทำฮาร์ดแวร์เขามาอย่างดีอยู่แล้วดีเยี่ยมอยู่แล้วเพราะเขาทำฮาร์ดแวร์เองไม่เหมือนกับแดกยี่ห้ออื่นๆคือไปซื้ออุปกรณ์จากตลาดมาแล้วเอามาทำอันนี้ผมว่ามันผิดวิธีสำหรับผมนะผมคิดว่ามันผิดวิธีแล้วเวลาพวกนี้แดกเนี่ยในตลาดท้องตลาดเนี่ยเปลี่ยนรุ่นไวมากปีนึงเพิ่มมีถึง2 รุ่นซึ่งบางทีผมว่าการซื้อของชิ้นหนึ่งแล้วมันอยู่กับเราได้แค่ปี2 ปีแล้วผมว่ามันเม็ดเงินไม่คุ้มค่าครับอย่างเดฟเนี่ยอยู่ไป10 ปีครับสบายๆเทคโนโลยีใหม่ๆก็จะมีตัวมาเสริมของเขาเรื่อยๆซึ่งผมว่าแบบนี้มันเล่นแล้วมันรู้สึกมันคุ้มค่าอันนี้ก็คือเป็นอีก1 ตัวครับที่คนที่มีเดฟอยู่แล้วนะครับควรจะต้องเข้ามาฟังส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับที่ทางคอร์ดภาคภูมิใจมากตัวนี้เลยครับโฟโนสเตทตัวนี้จัดว่าเป็นโฟโนแถวหน้าของการเขาเรียกว่าไงรีวิวเตอร์เนี่ยเอาไปเทสเนี่ยโอ้จัดว่าอยู่แถวบนเลยสำหรับโฟโนสเตทนะครับทั้งหน้าตาทั้งคุณภาพครบครันหมดช่องบาลานซ์มีให้เสร็จสับหมดแล้วก็ MC ได้ทุกอย่างเป็น Ultima Phono จัดว่าคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายแน่นอนต้องลองมาสัมผัสดูครับหน้าตาเขาหรูหรามากแล้วคุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยแนะนำครับให้เข้ามาฟังเรายินดีต้อนรับมากถ้าท่านอยากเข้าไปฟังที่โชว์รูมเราก็จะจัดเซตไว้ให้เนี่ยตามเนี่ยที่เห็นเลยครับทั้งหมดโชว์รูมเราจะมีโชว์อยู่ทุกตัวนะครับลูกค้าที่สนใจก็เรียนเชิญครับสำหรับคอร์ดทุกรุ่นตอนนี้ของเรามีเน้นๆเลยคือ3 ตัวก็คือPower Chord Ultima ปี Phono Ultima แล้วก็ตัว Quartet ครับที่เอามาเสริมทับกับตัว DAC Dev ซึ่งตัวเนี้ยคนที่มี Dev อยู่แล้วเนี่ยควรจะเข้ามาฟังนะครับผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะเข้ามานั่งเล่นเข้ามานั่งคุยเข้ามานั่งฟังก่อนแล้วมันจะได้เข้าใจฮะว่าไอ้สิ่งที่เราบอดเขาสร้างสรรค์รังสรรค์มาเนี่ยพ่อมดคนเนี้ยเขาทำอะไรกับ Dev เราได้บ้างมาเสริมประสิทธิภาพเดฟของคุณไปอีกไกลครับคุณต้องซื้อครับของจำเป็นต้องมีก็ยินดีครับสำหรับ Audio Force ยินดีต้อนรับขอให้ฟังเพลงให้สนุกครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับด้านดิจิตอลออดิโอกันเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ครบครันมากๆเลยนะคะครับก็ถือว่าได้รับข้อมูลทั้ง Quartet Scaler แล้วก็ CHORD Mojo2 รุ่นอัปเกรดใหม่นะครับ2 ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดการันตีถึงความเป็น the best product in the market right now เลยสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณมิสเตอร์ร็อบวัตมากนะครับ Rob thank you so much for joining us today and share all your experience สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของคอร์ดนะครับโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Audio Force นะครับทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วเรามีช่องทางพิเศษช่องทางไหนบ้างครับคุณเอเชียค่ะแล้วก็จะมีทั้ง Line แอดนะคะ @audioforce ค่ะมี Facebook YouTube นะคะแล้วก็ Shopee Lazada ให้ติดตามกันรวมทั้ง TikTok ด้วยค่ะครับผมยังไงนะครับขอฝากสินค้าผลิตภัณฑ์จากคอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ